Wb txuas hlua dej na, es txuas hlua dej yog ywg cov zaub thiab cov txiv ntoo na, es tshav kub kub li. Wb muab ywg rau seb peb puas tau noj na, tsis tab tom yog yuav tawg paj yuav txi txiv na. Cov no ces yog peb yog txiv mab muaj na, mov moos no na. Peb tias txiv mov moos no tab lawv tias txiv mab muaj no, tiam sis txiv Nyab Laj, lus Nyab Laj yog tias xoais no yom, xoais no na yom. Xoais nkeb no na, cov no na yog cov txiv mov moos uas lais uas ntawd. Wb yuav tuam dej los ywg rau seb nws puas yuav txi txiv rau peb noj. Es wb lub vaj ces yog muaj li no xwb ntag na. Es ntawm rau nram no thiab, hnub no ces twb yuav tsaus ntuj lawm es tshav kub kub li na, es hnub poob poob pem no ntag na. Hnub yuav poob pem no ces zaum no hnub ci tuaj ntag. Ua yuv, tseem txhav thiab. Ces wb lub vaj txiv ntoo ces wb nyob ntau rau ntawm no. Cov txiv ntoo cov no na, cov no ntag os. Es wb tuam dej los rau tom no lawm. Es wb yuav ywg cov txiv ntoo no thiab yuav ywg cov uas zaub noj ntawm no na. Es li uas kuv hais qhia nej ntawd, es wb yuav ywg cov zaub noj no. Cov no yog zaub dab tsi no koj niam? Phav npoom no los? Phav npoom no los yog zaub, lus Nyab Laj tias phav npoom no, peb Hmoob hais tias zaub dab tsi no na? Lus Nyab Laj rau muov no los? Ho peb Hmoob hu ua phav npoom no los? Cov no peb lus Nyab Laj hu ua rau muov no, rau muov no los? Hais lus twb tsis meej thiab na, es nej txhob xav cas os. Wb lub vaj zaub es wb yuav ua rau qhov no thiab ib qho thiab no yom. Tsis ywg tsis tau noj yog. Tshav kub heev es cia tuag tas no, lawv twb ntsws tas li tiag. Es wb vaj txiv ntoo ces ntawm no rau nram no na. Cov no wb yog txiv ntoo na. Es wb cog tau muaj qhov no yuav tsawg xwb, muaj 30 tsob xwb ntag na. Rau nram no lawm thiab ntag. Txij li wb li ces txij tsob tsawb no rau nram, yog no cov mov yob no, mov ncaj qha no rau nrad lawm na. Cov dhau no rau nrad ces yog kev loj lawm. Es zaum no ces wb tau tu wb yog txiv no na, vim tias nyob teb chaws no ces yus tsis txawj ua laj ua luam ces tsis txawj ua laj ua kam, ces yuav tsum tau tu yog txiv ntoo no thiab cog me ntsis cov puv luj no es tau rau yus noj xwb ho yuav kom coj muag ces ntshe tsis txaus muag li na cov kwv tij phooj ywg na. Es cov puv luj no nej hu li cas no yom? Cov no peb hu puv luj no na yom. Cov no yog txiv Fab Kis thiab na, txiv Fab Kis lossis txiv Fab Kis no na yom. Tsob no coj mus cog rau ntawm no nws cia li txi yog txiv Fab Kis lossis txiv mos loob no na. Lawv ib txhia hu txiv Fab Kis no, ib txhia hu txiv mos loob no. Tab peb tsis paub ces tsis pom qab hais li cas na yom. Hais tias hu cas thiaj yog na. Tab tshwj xeeb tshaj mas peb hu txiv mos loob no thiab uas txiv Fab Kis no xwb, hu li no xwb es. Coj nej mus saib na, twb txi ob peb lub no no, cov no yog cov qaub qaub xwb os. Cov no yog qaub qaub na, txi na na, cov no ntag. Txi lawm es kuv de rau peb sawv noj na yom. Txi tau ib qho ntawm no ntshe tej zaum wb yuav muab lub vaj no rhuav tso, yuav muab cov txiv mab muaj no tu rau kom zaum no nws yuav tawg paj na, yuav pib tawg paj lawm yuav txi ntag na. Es wb cog tau peb tsob xwb ntawm no ib co kab tsib thiab. Es wb yuav los tu lub vaj no, cov txiv ntoo no thiab cov txiv mab muaj no, mov moos no es seb puas tau noj na. Vim tias yus tsis muaj vaj txiv ntoo loj ces muaj ib qho me xwb ces tu kom tau rau cov me tub me nyuam noj xwb, ho yog tias yuav kom tau ntau es coj muag ces yeej tsis muaj li na. Es zaum no tab tom ntsawv tag na, es ntsawv tag li no, cov paj twb tawg li no ntag na. Es wb yuav tso dej los rau los ywg rau kom nws muaj dej yug thiab es thiaj yuav tawg tau thiaj yuav txi tau txiv es lwm hnub txi txiv ces kuv mam thaij rau nej sawv daws saib thiab. Yog tias nej yuav noj thiab no ces nej xav noj no ces nej ho hu xov tooj rau kuv es kuv mam li. Ua cas es yuav mus ntev tag npaum no los sis ua cas ne yom? Nej hu rau kuv es kuv mam li xa tuaj rau nej, yog tias leej twg xav noj no ces mam ho, tus twg siav ces mam ho txiav mam ho xa tuaj rau nej na. Yog txiv mov muj no na, mov moos no na yom, es tab tom siav ntag na. Nej teb chaws twg tsis muaj no ces nej ho hu xov tooj tuaj rau kuv, yog tus xov tooj kuv mam tso nram qab rau nej mloog na. Es nej mam li hu rau kuv, nej hu rau Facebook los tau, hu rau Messenger los tau na. Es nim no nej mam li nrhiav es hu rau kuv thiab os. Es kwv tij phooj ywg nej sawv daws saib thiab nej nrog kuv noj thiab na, es kuv de ob peb lub txiv peb noj yom. Cov txiv no ces yog txiv qaub qaub xwb es nws zoo no xwb, nws tseem qaub qaub es nws zoo no xwb. Noj ntshe qaub qaub xwb, ho yog cov siav ces yuav dub dub lawm na. Siav dub dub lawm tab cov no yog yam qaub xwb, tsis yam dub dub os ntawd na. Cov no ces lam yog lam cog tau noj qaub ua si xwb na. Na, nws ntsuab li no na yom, tab mas nws siav tshaj plaws na. Na, daj rhuv li tiag ub yus, kua mas nrog zig xwb os. Qab tiag tiag li na. Nrog kuv noj thiab yom. No ces ib leeg xwb ces ntshe thaij tsis tau ces hais tias yuav tev cas thiaj tev tau na. Ntshe, cov kua mas nrog zig xwb tiag. Qab tshaj plaws na. Qab tiag tiag li os. Ntshe no mas qaub qaub li os. Qab thiab qaub thiab. Nws ntsuab no tab mas nws daj rhuv lub nciab no thiab na yom. Ua yus, qab los qab, qaub los qaub na. Kwv tij phooj ywg na, cov no yog peb hu ua txiv mos loob no na, nej hu li cas? Tev tau no ces peb hu ua txiv mos loob, txiv Fab Kis no na.